Wagi d lexfaf, nufa-t-id di ljaddit-nneɣ sewwayen. Bien sûr, si zik akka i lkanun. Akken twalam, balak ad yesɛu un goût un peu spécial, fin n son goût, parce que terriɣ-as nnefs d zzit uzemmur. Ad teččem ṣṣeḥḥa-nwen. Wa wen-iniɣ ad tleqɛem tafsut tamerbuḥt, xas akka aql-aɣ en retard ciṭuḥ, maɛlic. Ad sen-nini yiwen unebdu, aslama. Ass-agi d ass icebḥen, d ass ad nmager tafsut. Cak aseggas nettmagar-itt, nɛeṭṭel ciṭuḥ tikkelt-agi, Allah ɣaleb. Npripari-d akk leɛwayed n zik, lexfaf, tiɣrifin, mkulci yella dagi, timellalin, ad d-nawi tislit, l'exposition, mkulci yella. Nekkni mkul aseggas nettɛawad-as i tmeɣra-agi bac ad d-nettmektay lḥaǧa n zik ur tt-ntettu ara, lḥaǧa n lejdud akk ur tt-ntettu ara, wigi d-ittekkren daɣen ad tt-ttwalin. Tiɣrifin. Ruḥ icbeḥ-as-d i teslit, tura ɣas ɛqel lḥenni. Akka xeddmen ma d-awi tislit, ṣṣeḥ? Tislit n ṣṣeḥ diri. Tfeḍḍel. La tura isem-is Iger Iberdan. D amkan anda i nxeddem deg-s amager n tefsut yal aseggas. Atan l'édition tis xemsa aseggas-agi. Bon, amager n tefsut d ansay seg wansayen n lejdud-nneɣ. Deg-s ad nmager tafsut, ad nesfilet i useggas n lɣella. D aseggas ara d-yawin xilla n rrbeḥ, ncallah.